Yakarwi Tipra Mothani Phainai Khabai Khubai Lamsogo Bagra long live Bagra long live Tipi Yakarwi Tipra Mothani Phainai Khabai Khubai Lamsogo Bagra long live Bagra ki যেটা থাইমানি অবিশিষ্ট নরক সাউর কাম দছানাম ang kurukun sana ya ang hamza ko na ang ora hayo ito play on pin no ang age bo hadan na huno ang patay দল লোক বাচ্চা লামা করো যাক রকম তামর দছানা jotono ade nai যতন হাইবে না সিমনা আমসাইও তাই বিজেপি তংলা খাইজলে কত না áo tàng sáng chui ya hai nay jotono tur khai terus খাইবি নিনমো rupon গোপন মানে বিজেপি তে কোনো পদ পদ তো pese din kai chung da gin বুট প্রেসিডেন্ট pa ho So, kaisa Tikonsa joining program Romkha Ojagawo 11 family ni 33 butar sini Tipra Mothani joining khlaika Ojagawo BJP ni booth president roko tongbayo sini o Hezamara bazar ni no borokno जों bubagrani ingei Tipra Mothani ingei जों khabai khuboi lamsugo hainai salo obohai tebo joining program khlaijaknai gobangma kamio no जों sahori tongo जों joining khlaisinai bubagrani logi जों phaisinai borok wansuka tabuk next generation sini sabuti rok borok se sini kinang borok se sini kinang ro samung kana khlainai haini bagino sini bobishot nga sini sabuti sini srai rok aborok ni kono wansuka ni borok sini singma joining khlaiteke borok no belai belai ken hambai sing khabai khubai lamsugo teyo pandau thaisok baisa sini borok nang total MDC te block committee ni president vice president rok joto tongbayo gai borok no tuino जों बोसोरगां गतेबो गाहाम साउन खायनाय नि जों borok no kogrigo ei borok bai kok salaino जेखुनु डिसिसन बो जों नालाय borok pop disini borok mo jotono गखन तो बिसिनि दुपुराव Laithang lai sala sokor botham khaimani kok to mano ganke sini MDC Modulo Tipra boto Facebook ko post jage tarphan bor 24 jon elected MDC tongi khanse tarphan bor sarkar botham khlaisi maine ko bor sabna nasing tamni bage bor tingtong abro nornukra miano जोंनि sini CM chairman EM chongjaka जों baki sini BC election no ni paimani yagulo no जों dakino te baki EM so bo जों chonglainai abo sabno EM chonglai sabno CM chonglai abo kotor kok gai जों Tipra ha tongri Tipra sado parau 6 schedule area no जों bahage protection khlai nargai man o 6 schedule area o sini je land ni right chongmani amno जों bisuk samngop namang amo se joton selai kotor kok ei tini je chini ora phaisok je tini booth president no borono kok sungmena bor tanga sangbai ojaga phaite ke borono जों khabai khobai lapse